Bueno, al parecer será buen negocio tener una constructora de carreteras, porque ahora la diputada Valesca Valenzuela, siempre del Partido Liberal, presenta proyecto de ley para asignación específica presupuestaria para el rediseño y construcción de 30 kilómetros de la carretera CA4 en el tramo Cucuyagua, Santa Rosa de Copán, una obra clave para la seguridad vial, la conectividad y el desarrollo del occidente del país. Bueno, más carreteras en Honduras.